pambuyo pa ashiriki, pambuyo poti munthu wadziwa zoti shiriki ndi chinthu chimodzi mu zinthu zowononga chisilamu, azindikirenso kuti chinthu chachiwiri chimene chimawononga chisilamu cha munthu ndiye ndi mikhalapakati, alwasaiti, mikhalapakati. Ndiye Shaykh al-Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab adakamba kuti man ja'ala bainahu wa baina Allahi wasait, aliyense amene wayika pakati pa iyeyo ndi Allah mikhalapakati, yad'uuhum, ndikumapempha mikhalapakatiyo, wayasaluhum ash-shafa'a, komanso ndikumayipanga mikhalapakati kuti idzikapereka mavuto anu kwa Allah, wayatawakkalu alaihim, komanso ndikumayedzamira mwa mikhalapakatiyo, kafara ijma'an, munthu amene yiwakanira potengera mgwirizano kuyambira pa masahaba, matabi'ina wa man tabi'ahum, ndi asilamu onse amene ali pa njira yolondola imene mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallama adayisiya. Wadalilu qawluhu ta'ala, umboni wake tikupeza mmawu a Allah subhanahu wa ta'ala omwe Allah akunena kuti walladhina ittakhadhu min dunihi awliyaa, ndi awo amene atenga pambali pa Allah awliyaa, abwenzi. Ma na'buduhum, iwo amayankhula kuti sitikuwapembedza iwo abwenziwo, illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa, kupatula kuti timangofuna abwenziwa amene ali awliyaa, timangofuna kuti iwowa angotiyandikitsa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha yahkumu bainahum fima hum fihi yakhtalifun, ndiye Allah adzawagamula pa zimene akusemphana pakati pawo iwo. Inna Allaha la yahdi, ndituli Allah saongola, man huwa kadhibun, yemwe ali wabodza, komanso kafarun, wokanira. Pamene pondoti Allah subhanahu wa ta'ala wagamula kuti yemwe watenga akhala pakati, munthu amene yoyo amanama kuti sitimawapembedza akhala pakatiwo, koma timangofuna kuti atitengere izizi ndikukatitulira kwa Mulungu basi. Koma in reality anthu amene wamakhala kuti akumupembedza yemwe amuyika kukhala mkhala pakati pa iwowa ndi Allah subhanahu wa ta'ala. Chitsanzo, Akhristu amayankhula kunena kuti samampembedza Yesu, koma chimene chimachitika ndi chani? Akamapemphera amapemphera mdzina la Yesu. Tikupempha inu Ambuye Yesu mdzina lanu, mutichotsere mavuto awa, mwakuti mavuto, kusonyeza kuti pamene popo akunama iwo zoti samampembedza Yesu, akunama iwo akumpembedza Yesu ngakhale amakana. Komanso tikaona mukuyankhula kwina Allah subhanahu wa ta'ala akufotokoza kuti waman adallu, kodi ndi uti amene ali wosochera, mimman, kuposa, yad'u min dunillahi, yemwe amapempha posakhala Allah subhanahu wa ta'ala, man la yastajibu lahu ila yaumil qiyamah, yemwe samamuyankha iyeyo mpaka nakufikira tsiku la chiweruzo. Kupempha ena posakhala Allah subhanahu wa ta'ala amene samawayankha iwowo ndipo sadzawayankha kufikira tsiku la chiweruzo. Wa hum an du'aihim ghafilun, ndipo iwowo amene akuwapemphawo pa madua awo anthuwa samadziwa kuti akupemphedwa. So aya yoyamba ija tikuyipeza mu sura Az-Zumar, sura 39 aya 3. Yachiwiri tikuyipeza mu sura 46 aya 5. Pa sura yoyambirira imene li sura Az-Zumar, Allah akunena kuti walladhina ittakhadhu min dunihi awliyaa ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa inna Allaha yahkumu bainahum fima hum fihi yakhtalifun inna Allaha la yahdi man huwa kadhibun kaffar. Wa qala muaya chwili ومن أضل ممن يدعو من دون الله من لا يستجيب له إلى يوم القيامة وهم عن دعائهم غافلون.
Mujahid mutafsiri yake akufotokoza fi qawlihi muma wake Allah subhanahu wa ta'ala kuti ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa. Qal adati hadha qawlu quraish, awadali mawa amenama yankula antu achi quraish. Taquluhu lil awthan, amenama yankula pa mafano ao kumanena kuti chani ife siti kupembedza Allata wal Uzza au Manata thalithata al ukhra, ife siti kupembedza iwo yayi koma Manatayu amangotenga zimene ife tikupemphazi kukazipititsa kwa Allah. Al-Uzza izizi simampemba yeyo yayi amangotenga ndikukafikitsa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Komanso waman qabilahum yaqulunahu, ndiye amene anabwera pambuyo pawo omwe amayankhulaso zomwezi pa lilmalaikati angelo. Awa ndi Ayuda komanso Akristu amene amanena kuti mzimu woyera. Mzimu woyera ni ndani? Mzimu woyera ndi Jibril alayhi salam. Jibril ani maina angapo malingana ndi Allah subhanahu wa ta'ala mmene amamuchulira. Jibril ndi Gabriel, ngelo Gabrieli Allah subhanahu wa ta'ala mu Qur'ani amamuchula kuti ar-ruh. Ar-ruh tanazzalu al-malaikati war-ruh, amatika angelo pamodzi ndi ar-ruh, kutanthauza ndani? Jibril. Komanso Allah subhanahu wa ta'ala amamuchula Jibril ndi dzina loti ar-ruhul amin. Ar-ruhul amin. Ar-ruhul amin. Komanso Allah tabaraka wa ta'ala Jibril yemweyo amamuchulanso dzina lonna kuti ar-ruhul qudus. Ar-ruhul qudus. Ar-ruhul amin ni mzimu wodalilika, ar-ruhul qudus ni mzimu woyera. So amene wani maina a Jibril amene Nsilamu akuyeneka kuwadziwa ngati Akristu amanena kuti mzimu woyera ndi mmodzi mwa atatu, nayenso payekha ndi Mulungu. Samatero Mulungu Tate, Mulungu Mwana, Mulungu Mzimu Woyera. So mzimu woyera mukafunsa kuti ndi ndani sangakuuze, amakanika kuchula mzimu woyera amene ndi Jibril. Ndipo sizili zoyenera kuti inu ndine timpemphe Jibril, sizili zoyenera inu ndine kuti tiyedzamire mwa Jibril, sizili zoyenera inu ndineyo kuti tidziitana Jibril, koma inu ndineyo tipemphe tiyedzamire komanso tidalire mwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ena anadzafunsa funso kunena kuti ndiye kuti anzathu amanena kuti mzimu woyera bwerani mutifungatire, ndiye kuti samalakwitsa. Chifukwa mu Qur'ani mutu muli aya imene manena kuti amatsika angelo pamodzi ndi mzimu woyera, ndiye pamene papa tinene kuti iwo amalakwitsa. Yes, amalakwitsa chifukwa Jibrilu samatsika nthawi ine iliyonse. Jibrilu amatsika biidhni rabbihi, kudzera mu chifuniro cha mbuye wake. Ndipo Allah subhanahu wa ta'ala akuyankhula kuti Jibrilu yo amatsika mu usiku wa al-qadri. Inna anzalnahu fi laylatil qadri, talivumbulutsa buku la Qur'ani mu usiku wa al-qadri. Ndiye cha kumapetoku tanazzalu al-malaikati war-ruhu fiha, amatsika angelo pamodzi ndi Jibrilu mmenemo mu usikuwo biidhni rabbihim, mu chilolezo cha ndani? Cha mbuye wawo. Jibrilu sangatsike chifukwa anthu akuimba nyimbo. Jibrilu amatsika pamene Allah subhanahu wa ta'ala wamuuza kuti tsikana, ndipo kutsika kumene amatsika ndi kumene kuli kodziwika mu nthawi inoyi komwe kuli muchani mu usiku wa al-qadri. Ngati ankatsika mu nthawi ya mtumiki amatsika ndi al-wahyi. Komanso pamene Allah subhanahu wa ta'ala walamula kuti tsikana nkhondo zimene asilamu, so inu ndine tisapusitsike ndi zikhulupiriro zawo zimene sadziwa kuti chimene akuyankhula ndi chani, kupatulapo kuti amangopanga zimene apeza anthu akuchita, kapena amangopanga zinthu zimene anamizidwa kuti ndi zolondola. So Jibrilu alayhi salam soyeneka kumupempha, koma anzathu amamupempha kuti ndi nkhalapakati wa iwo.
komanso amapempha wali Isa ibn Maryam, amampemphanso Yesu. Wali Uzair, ndi Uzairi yemwe Ayuda amamutenga kuti ndi mwana wa Mulungu. So Uzair adali mtumiki wa Allah, mtendero khale pa iye Uzair. Sadali wina aliyense kupatulapo Abdullahi wa rasuluhu. Koma Ayuda adampanga kukhala chani? Kukhala mkhala pakati wa iwo, akuti adzipititsa uthenga kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Pamenepa tipezapo mawu kuchokera kwa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu rahmatan wasi'a, akufotokoza kuti hadha qawlul mushrikina, awa adali mawu amene amayankhula anthu opembedza mafano, onena kuti chani? Ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa, ife timawapembedza iwo koma timangofuna kuti atiyandikitsire kwa Allah, atipezere malo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiye awa adali mawu amene amayankhula anthu opembedza mafano, kama ataqulu lyahudu wan nasara, ngati mmenenso amayankhulira Ayuda ndi Akristu, kunena kuti chani? Nahnu na'budu Allaha, ifeyo timampembedza Allah, koma alhaqiqa, chilungamo chake, fahum yadhunnuna anna ibadatahu, koma iwo akuganiza kuti ibada ya iwo imene amachita, imene akunena kuti tikumpembedza nayo Allah, ma'a shirki bihi, mkati mwake mwakuphatikizamo mmenemo Yesu, Mzimu Woyera, komanso Uzair, ibadatun, kuti imeneyo ndi ibada, ndi ntchito yotamandika imene Allah akuyilandira. Koma wahum kadhibuna fi hadha, iwo wali anthu achani? Abodza pazimenezi, ndi anthu abodza. Gabrieli angatithandize chani pa umwe wathu? Tizimpempha bwerani, atithandiza chani? Yesu atithandiza chani moyo? Muhammad angatithandiza chani? Muhammad anamwalira, timpembe Muhammad, atithandiza chani? So alipo asilamu amene amapita kumanda mtumiki, kozi pano panatsekeredwa, palibe amene amalowa mmenemo kupatulapo anthu amene ali odziwika kuti alowemo, ndipo ndi amodzi mukulanda amene samachita shiriki. Koma anthu amene ali mamushirikuna, amene achokera malo osiyana-siyana mdzina la Chisilamu, amati akafika pamanda mtumiki pamene wapanga madua ompempha mtumikiyo, ya Muhammad aghithni, ya Muhammad inni as'aluka kadha wa kadha, amapempha kuti ewe Muhammad dithandize, ewe Muhammad ndikukupempha zakuti, ukanipemphere kwa Allah ako zakuti. Anthu amene wawa akuchita zimenezi akuti mtumiki akatifikitsira kwa ndani? Kwa Allah. Ena kumene amapempha mizimu, kumapita kumanda ndikumakapempha mwachitsanzo achina Abdul Qadir Jilani. Abdul Qadir Jilani adali mmodzi mwa mashekhe amene adali pa manhaji yolondola, kapena kuti amatsatira njira yolondola. Koma pambuyo pa kumwalira kwawo shekhe amenewa, anthu anabweretsa zinthu zimene shekhe osadaphunzitsa, ndipo ena mwa iwo tsopano amapita pamanda Abdul Qadir Jilani paja ndikumakapempha. Chitsanzo chabwino pompano timaona ka chithunzi kamene kamazungulira kuti kukanjedza, mzikiti wa kukanjedza, mene mujamo mwayikidwa mawu onena kuti ya Abdul Qadir Jilani, eyo Abdul Qadir Jilani. Anthu amene ajawo tu mosapyatira, ngati akuchita zimenezo akudziwa, amene ni mamushirikuni. Koma ngati apanga zimenezo mwaumbuli, zimene zili zokayikitsanso kuti apanga zimenezo mwaumbuli, ndiye kuti akuyeneka kuuzidwa kuti zimene apangazi ndi zosayenera. Mizikiti ndi ya Allah subhanahu wa ta'ala, mizikiti mwini wake ndi Allah, ndipo mmenemo musamphatikizemo Allah subhanahu wa ta'ala ndi aliyense, mumpembedzemo Allah yekha basi. Muzikiti musakhale mmene anthu akutchulamo dzina la Muhammad, kuti ya Muhammad mwakuta, kapena ya Husain, ya Ali, ya Fatima, ya Hasan, ya Abdul Qadir Jilani, mmenemo musaveke maina amene. Muzikiti muveke dzina la ndani? La Allah. Ya Allah, munthu azipempha Allah basi. Asilamu akupanga zimenezo ndikumanena kuti tikufalitsa tauhidi. Tauhidi yake iti? Tauhidi yomapempha Abdul Qadir Jilani? Imene si tauhidi. Tauhidi sumapempha agogo ako amene anamwalira kumanda, kupita kumene kuti mpaka apempha ambuje.
imene si tauhid. Fajani Allah sadatilamule ife kuti tiwapemphe anthu amene amwalira, kuwapempha china chilichonse. Amene amwalira basi. Iwonso ali otifuna kwambiri ifeyo kuti tizowapangira chani madua, kumapemphera chikhuluko kwa Allah subhanahu wa ta'ala amenewo. Koma ndi zinthu zosonyeza uchidzete pamene Islamu akupempha omwe adamwalira mbuyomo, ndikumanena kuti amene wawa akandiperekera chani, akandiperekera madua kwa Allah subhanahu wa ta'ala. So Allah akulangiza kuti wala tad'u min dunillahi, musapembedze pambali pa Allah ma la yanfa'uk, chomwe sichingakuthandize iweyo, wala yadhurruk, komanso sichingakupatse vuto lina lilonse. Tiwatenga anthu amene anamwalira aja, angatipatse vuto lanji? Angatipatse vuto la manga mokayikiratu. Anthu amene anamwalira ajawo angatipatse vuto lanji? Nanga ndifa chani lero lino anthu amapezeka kunena kuti akunjenjemera ndi mtembo, akuti ngati simuchita zimene anayankhula ali moyo akuluakulu zitoonekera zotoonekera. Anthu akumasiya mawiru, ine ndikazamwalira maliro anga muzatulutsire pa denga, ine ndikazamwalira maliro anga muzatulutsire pa windo, ine ndikazamwalira maliro anga asazatuluke kaye nyumba muno kupatulako ena adzalumpe pa icheni pansana pa ine, kapena maliro anga akamadzatuluka ananga onse mudzagonekera ini, ndiye maliro azaenda pamwamba pamenepo kutuluka nyumba. Anthu mumatsatira zimene zija akuti akuopa mtembo. Ashiriki mtembo wallahi sungatipatse vuto lina lililonse. Mzimu umene unamwalira sungatipatse ife chani vuto lina lililonse. Chifukwa Allah akunena amene baba kuti wala tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka wala yadhurruk, usapembedze kapena usapange dua kwawo pambali pa Allah kwawo omwe sangakupatse vuto lina lililonse. Chifukwa Allah yekha ndi amene angatipatse ife vuto. Allah yekha ndi amene angatipatse ifeyo vuto. Komanso Allah yekha ndi amene angatipatse ifeyo phindu. Palibe amene angatithandize, palibe amene angativulaze illa ma kataba Allahu lana, kupatula zimene Allah adatilembera basi. So zati wolembayo ndi amene angatipatse ife vuto, komanso wolembayo ndi amene angatipatse ife phindu. Fandi zimene adatilembera. Enawo alibe ntchito, so sisi zoyenera Islamu kuti azikapempha amenewo. Fa in fa'alt, iwo kachita zimene zizi kuwapempha awawa, fa innaka idhan min adh-dhalimin, iweyo kapanga zimenezo pamenepo udzakhala mmodzi mwa anthu ochita adh-dhulm, mwa anthu amene ali odzipondereza okha. Ndiye tikufuna kutsindika kuti gawo ilili la mikhala pakatili ndika extension kakushiriki, koma kanayikidwa pakokha chifukwa chonena kuti ena amaona ngati kuti kumpempha mtumiki vuto palibe. Kupempha anthu amene anamwalira mugulu la masahaba, kaya ni matabiina, kaya ni mataba tabiin, amaona ngati vuto palibe. Ndikumanena kuti imene ndi dua chabe. Ndiye amagwiritsira ntchito maayata mu Qur'an. Allah mu Qur'an akunena kuti wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat, musayankhule kuti amene aphedwa mu njira ya Allah subhanahu wa ta'ala amwat, amwalira. Musayankhule ziti, musayankhule zimenezo. Bal ahya, koma iwo nditu ali moyo. Ngati mene tidafotokozera kumayambiro kuja ali moyo kwa mbuyo wawo, komanso akupatsidwa mariziki. Ndiye iwo amanena kuti ngati Allah akunena kuti anthu amene aphedwa mu njira ya Allah komanso ndi atumiki amene ali moyo, it means ife sitikupempha akufa iyayo, tikupempha abe amoyo amatero. Ndiye izizi ndi zabodza. Chifukwa chani? Umoyo umene Allah subhanahu wa ta'ala akunena apa tidaufotokoza mu hadithi ya ndani ya Jabir, pamene bambo wake adamwalira, adapezeka zoti amakhudzidwa kwambiri, amadandaula, ndipo mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallama atamuona kudandaula kwake Jabir adamufunsa kuti chimene chakukhudza wewe ndi chani? Jabir poyankha nena kuti bambo anga aphedwa ku nkhondo ya Uhud, koma asiya ngongole ndi atsikana okwanira 9.
ndiye zimene zikundidandaulitsa kwa basi kuti kodi pamene papa iwowa makamaka nkhani ya ngongole iyi zili bwanji kwa iwowa zili bwanji. Ndi pamene mtumiki wa Allah sallallahu alaihi wasallam amamufotokozera kuti kodi ukudziwa zomwe bambo wako akumana nazo. Ndanamba kufotokoza nkhani ija kunena kuti bambo wako ndi amene adayankhulana ndi Allah direct popanda chotchinga china chilichonse, ndipo pamenepo adawuza kuti takumbani, yani mzimu wa bambo wako takumbani chimene mukufuna. Mzimu wa bambo wake unanena kuti ndibwezeretseni soni kuthupi langa ndi cholinga choti ndikaphedwenso kachikena munjira yanu. Ndi Allah ananena kuti ukafa mzimu wafa basi, palibenso zoti ubwereranso mpaka nafikira tsiku lachani lachiweruzo. Kumba china ndiye kumapeto kwa hadithi bambo wake Jabir umene uli mzimu wake udanena kuti kawadziwitseni soni izizi amene ali moyo mwa akapolo anu, yani kuti mzimu ukanakhala kuti uli moyo bwanji umaleka kubwera kwa mwana wake Jabir nkukamuza, koma ukupempha kwa Allah kuti Allah ndi amene atayipereke nkhani imeneyi kwa ndani, kwa akapolo wake. Pamene Allah amavumbulutsa aya imene kuti musanene kuti omwe afera munjira yake ya Allah amene wamwalira, iwo ali moyo ndipo akudya mariziki, akudyetsedwa mariziki chifukwa chani mizimu yawo imayikidwa mthupi la mbalame zimene zimakhala zikuzungulira ku janna. So izi ndi zimene zili zodziwika. Umoyo umene akufotokoza pamenepo ndi umene osati kuti mukakapita kumandako iwo tikapeza ali kumeneko ndiye akudikirira kuti munthu kayankhula atenga zimenezo ndikasiya kwa Allah, zimenezo zabodza. Ndiye mwaona kuti alipo anthu ena amene akukhulupirirabe zimenezi mpaka na lero lino, akuti iwo ndi asilamu, ndikumatenga punga ophikidwa bwino onunkhira wa biriyani kunyamula mabeseni ndikukayika kumanda usiku, akuti kumeneko mizimu ija mamawa akatenga chani akatenga mabeseni. Ndiye kumabwera zimashehe za ndevu zitalizitali zikakhalirira mpunga umene chakudya idya basi inu mamawa mukabwera muli mizimu yatani yadya. So chisilamu ndi chipembedzo chimene chimamuunikira munthu njira yolondola, zili ndiye kusankha njira yosochera kapena kutsatira njira imene ili yotani yolondola. Ndipo aliyense amene ali wabodza, amene ali pa batil, sizimasowekera zochitika zake. Ndichifukwa anthu amene amachita izizi, amene amapempha thandizo kwa mizimu, zochitika zawo zimakhala za misala. Kama kala ash-Shafi'i, simudzaona munthu amene walowa mu chisufi kupatulapo kuti silimafika dzuwa paliwombapa, yani dhuhuri simafika kupatulapo munthu uchali wa misala mzochitika zake. Ndiye sizimakhala zodabwitsa kuwaona anthu ena akunena kuti mizimu ife makatifikitsira kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Walidhalika munthu amenenso naye akupanga za Chikristu, kungochiyamba Chikristucho, pamene wachiyamba kummawa pamafika masana zochitika zake zimakhala za misala basi. Akugwa pasi kwa abusa, akuda kunjenyemera thupi lake lati mutuluka chiwanda. Akudziwa bani kuti chiwanda chikutuluka? Muzafusa aja amajambula aja, amajambula abusawo akupanga zawo iwo samapanga nawo banje. Amangopanga ndi anthu amene amakhala akuchana atu anthu aja. Ngati simala amakhala akuchana kuti ndikakangopanga chonchi nonse mukangogwa kumeneko. So al-batil imakhala ndi zokometsera zambiri. Chifukwa muzaone anthu awa amatenga mpungawo ndikukasiya kumandako chifukwa amene awo anamiza awo afuna kuti amadira kumeneko. Ena kumene mukapeza zoti kumanda anthu ngati amene wawa amene ali mauliya, pali zimashehe zimene zikuanamiza anthu amakaponya ndalama, ndiye pamakhala nthawi yoti amakasesa ndalama zosocha ndikumawerengera, ndimene amadera ati mashehe amene aja. That's why sangawuze anthu kuti asiye adziwanamizabe ncholinga choti adzipindula nawo. Koma chilungamo ndichonena kuti inu ndine tisapembe munthu, inu ndine timpembe Allah subhanahu wa ta'ala. Mavuto athu onse ajawo tatene tikakhuthulire kwa Allah Rabbul Izzati wal Jalal. Allah atiyankha pompo ngati akufuna yeyo, kapena atichedwetsera ngatiso akufuna. Chifukwa fa'alu lima yurid, Allah amachita zimene akufuna. Palibe amene angamfunse iye kuti Allah mapangiranji izi, iye amapanga amene watani waonera. Chachikulu ife tidzitani tidzimpempha iyeyo, tidzimpempha iyeyo basi. Anayankhula ulakatula kunena kuti Allah subhanahu wa ta'ala amakwiya ngati inuyo mwasiya kumupempha, intaraka su'alahu. Pamene munthu amakwiya mukamamupempha, upita lero ndigaireni chakuti akugayirani, kenako muzapita mawa ndigaireni chakuti anyinyirikabe nkhope yake ionesabe kuti mwakuti akugayirani. Muzapita tsiku linalo akuyankhulani mawu koma akugayirani. Muzapita tsiku linalo akulatirani
anena kuti musasabwereso akanikomaliza amene munthu. Pamene Allah subhanahu wa ta'ala amasangalala tikamampempha, chifukwa amadziwa kunena kuti kapolo wanga akuzindikira kuti palibe amene angampatse kupatulapo ine. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Inunoka Allah timakupembedzani, ndipo inunoka nasta'in timafuna chithandizo kwa inu. Pamenepo Allah amasangalala kwa basi. Koma uzikayankhula mawu amene aja kenako ukataswala kupita kwa mizimu ukupanga cha ukuyankhula mawu amene aja ukatapa swala ukupita kwa abusa. Busa ine mavuta akuti apapa tatiwerengereni ije kama werenga zijana abusa usitikuziwa ndipempherereni. Azima ya Islamu akupanga zimenezo malumoti adalile mwa Allah subhanahu wa ta'ala akumayedzamira mwa anthu opanda ntchito. Abusa wallahi sangati thandize munjirenerezo. Mashehe amatarasimu ndi anthu opanda ntchito sangati thandize munjirenerezo. Inu ndine tidzamire mwa Allah subhanahu wa ta'ala. Gawo limene litatani talimaliza lokudza mikhala pakati. Aya imene timayankhulayi yonena kuti wala tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka wala yadhurruk, imene tikipeza mu sura Yunus sura 10 aya 106. Sura 10 aya 106. Izinikupereka zini umboni ngajena ake angakufunseni zoti mukuna kuti tisampemphe wina alese timpemphe umboni wake ulipoti. Ndiye gawo lofunikiranso kwambiri la leroli limene timafuna kuti timalizire insha Allah ndilokhudza kusawapanga anthu opembedza mafano kuti ndi okanira. Chimenechi chimaononga chisilamu cha munthu. Kusawapanga anthu opembedza mafano kuti ndi okanira. Awawo amene tafotokoza kumtundawa amene akupanga shirikiwa ndi amene akuyika alwasa'id bainahum wa baina Allah. Anthu amene wawa inuyo ndi ineyo kungo wakaikira kuti sali pa batil, sali pa njira yosochera. Ifeso chisilamu chathu chatani chaonongeka. Pamene wabwera so gawo lalikulu kwambiri limene limasonyeza kuti munthu uyu ndi okhulupirirana. Qala Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, man lam yukaffir al-mushrikin, aliyense amene sawapanga mamushirikuna kuti si makufar, aliyense amene sawapanga makufar kuti wao si makufar, au shakka fi kufrihim, kapena kumakaikira za kukanira kwa anthu ngati amenewo. Inuyo ndine ndikumakaikira Kristu kuti sali pa kukanira. Kapena au sahaha madhhabahum, kuwapanga madhhabu awo, kupanga chipembedzo chawo kukhala cholondola, kuti chipembedzo chawo chonchabwinobwino. Kafara ijma'an, munthu amene wakanira potengera mgwirizano wa masahaba, matabi'ina wa man tabi'ahum bi a'immatil muslimina ba'dahum. Inuyo ndine kungonena kuti Kristu ali pa haki, zinazo zimangochitika ali pa haki koma. Kapena anthu amene akupanga za nyanga kumanena kuti amene ali pa haki amene. Kapena awo amene amapita kumakapempha anthu kumanda numanena kuti amene ali pa haki. Ndiye kuti inu ndineyo tikhala mugulu anthu okanira ngati tachita zimenezo zomodziwa, kuti tikudziwa zoti iwo ali pa batil, ifenso tikudziwa zonena kuti anthu amene wawa tikapanga kuti ali pa haki ndizolakwika, ife ndikuwapangabe kuti ali pa haki basi. Wadalilu qawluhu ta'ala, umboni wa izi tikupeza mu mawu ake Allah subhanahu wa ta'ala. Tikabwera mu surati al-Bayyina sura 98 aya 6, komanso sura al-Maida sura 5 maaya awiri 72 ndi 73. Pamene pa Allah subhanahu wa ta'ala kuyankhula kuti innal ladhina kafaru min ahli alkitabi, tikabwera mu sura al-Bayyina, innal ladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina fi nari jahannama khalidina fiha. Nditudi alladhina kafaru, amene akanira, min ahli alkitabi, kuchokera mwa Kristu komanso ndi Ayuda, wal mushrikin, ndi awo amene ali opembedza mafano, fi nari jahannam, ali kumoto, khalidina fiha, akakhala kumene koko mpaka na kalekale. Chimene afuna kutanthauza pamenepa sakupatula
akamati alladhina kafaru min ahli alkitabi akutanthauza kuti kuchokera mu gulu la anthu amene adali olandira buku mbuyomu ena alipo amene adali akhristu then anabwerera ku chisilamu amene ndi amene akupatulidwa koma amene amwalira ali mu chikristumo kapena mu chiyudamo kapena akupembedza mafano amenewo ndi anthu amene fi nari jahannama khalidina fiha akakhala ku moto mpaka na chani kalikali. Ndio zinena kuti anthu amene wawa akutsatira zolondola Christmas silamu kagula zibaluni ndikuyika nyumba mwake kapena happy new year silamu kumanena kwa silamu zake happy new year za happy new year anaziambitsa ndani tumike Allah anaziambitsa ndani amene ndewe usilamu zikakhaso patsogolo happy new year zoti talowa mu chaka cha nyuwani cha Islamu mukudziwa ndiye bwanji simanena happy new year kwa Islamu nzanu chifukwa ku Islamu kulibepo zimenezo talowa mabwinobwino ndipo tikukhala sunanga tanyenyeka pa koma muzaona Islamu amene atenga chikhulupiriro cha makufaru muzaone tikamaliza December 31 muzaone zimene amayankhula ena kuchezera ena kutenga matenda ena mowa ena kupanga iche ndikukapidwa ena kuononga ndalama chifaka majanuari amatalika fanyani aononga ndalama mujani muzindu za haramu. So ifeo ndikumatenga chipembedzo chawo chokuti ndi cholondola msilamu kumasiya za Kiislamu ndikumapita kwa abusa mukuona hapo banji wamene akupanga ja wasahaha madhhabahum akupanga chipembedzo chawo chokhala kuti ndi cha sahihi chifukwa inu ndineyo sitipeza pena pake mu Islamu mu pamene pakuloleza kuti munthu apite kwa abusa akatani akapembereredwe ndifanyana akazi ena Islamu akumapita kwa abusa mwakatani mwakapembereredwe chimene akutsatira kumene konicha akuchitenga kuti Chikristu chonchotani ndi cholondola. Mkazi wa Islamu akupita ku fellowship akuti kupemphera ni kupemphera basi ndikumapita ku fellowship kumene kwa akuti naye sazikapemphera mu Chiarabu mkuzipanira pakona apo ati basi mukuona bwanji wamene ngatakupanga zimenezo muzindikira amene usilamu koma ngatakupanga zimenezo maumbuli akuyeneka kulapa ndipo asiye kupitanso kumene chifukwa chani chifukwa kungopanga zimenezozo munthu wakanira basi. Tikabwera mu aya mu suratu al-Maida laqad kafara alladhina Allah akuyankhula kuti nditudi akanira alladhina awo qalu amene ayankhula inna Allaha huwa al-Masih ibn Maryam akanira awo amene anena kuti nditudi Allah ndiye ndi Yesu mwana wa Maria. Aliyense amene amanena kuti Yesu ni Mulungu munthu amene ndotani ndokanira palibenso kuchotseraso ya ndeyo zikapezeka zoti amene kupanga naye ubale ndikumauzana naye zinsisi amwali tabwera nticheze ndikumamuza zinsisi zako ndikumamutenga amene kukhala mzako akuongolera kucha ndifake mapezeka zonena kuti mukusiya kutsatira za Allah chifunira kuti iye akukukankhirani kuzimene zili zotsutsana ndi chani ndi chikhulupiriro chanu sizingatheke kupanga ubwenzi ndi Khristu ndimakukumbutsa ni zoswali ngati alipo amenewo ndi ochepetsetsa kwa basi koma mapezeka zonena kuti mukucheza sangakukumbutseni zoti nthawi ya swala yako anaswali na mwali muzingocheza komanso zimene mukucheza penepo ni miseche sangakuzeni kuti ni miseche mukapya nayo sizingatheke muzijeda ikathayi bwera version ya wina kuchoka kwawa kubwera ndengati kuli region makwalala mleti kuyamba kwanena aneba wakathawo awo mpaka nokafika kuti kana ndikaphike nsima amwali ati pamene pakafika sima kenaka akatha pamene pakakumanaso round 2 ya miseche koma mukakhala ndi mkazi amene alokhulupirira mwa Allah subhanahu wa ta'ala kuzana kuti izizi sizotani. This is why mayi amene alowerera kwambiri mu dziko lapansi samafuna kupanga ubale ndi Islamu nzawo yemwe amawakumbutsa za Allah subhanahu wa ta'ala amamuthawa amamuthawa zija kunena kuti mukapanga ubale ndi anthu amene ali makufaru inu ndikupanga chikhalidwe chawo chokhala cholondola inuyo muzakhala limodzi ndiwo basi. So Allah akutsindika kuti akanira awo amene anena kuti Yesu mwana wa Maria ndi ndani ndi Mulungu. Waqala ta'ala akuyankhulanso Allah subhanahu wa ta'ala mu sura yomweyi laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalathatin akaniranso awo amene anena kuti Allah ndi mmodzi mwa atatu Mulungu Tate Mulungu Mwana Mulungu Mzimu Woyera ndimene ati Allah ndi mmodzi mwa atatu amene ndi anthu okanira
Yes, iwe kungokayikira zimenezo basi. Chisilamu chanu chatani chaonongeka chifukwa Allah ayo ndiye amene wanena zimenezo. Ndeni mukumukayikira Allah eti mukumukayikira Allah kunena kuti anthu awa ndokanira. Inu kanena kuti Allah mukunama anthu andosakanira ndokhulupirira mwa inu. Mukuona bwanji mwana? Mukuona bwa Allah kunena kuti Chikristu cho si chipembedzonso ya. Inu ndiye mukapita ku Chikristu ko kumakatsatira zimenezo. Paka na masista ena kuti ine bora ndikwatiwe ni nkafiri kusana nda asilamu wa. Asilamu amuna Islamu akanitengera wina nkazi. Sinzi mene mmanya sida naso. Inde mkutai chani. Ndikumaka kwatiwa ni mamuna amene ali chani? Ali kafiri. Inu kuopya kwa mtundu wanji kumene. Kusiya zimene Allah subhanahu wa ta'ala ukupatsani ndikukatsatira zimene Allah waziletsa zija zimene zitakakupangitseni lukhala ndoluza pa tsiku la chiweruzo. Kukhala so luza osati kukangolawa moto pang'ono koma ukakhazikika ku moto oko mpaka nakalikani. Ndikumasiya chisilamu akuti chifukwa cha banja. Love is love. Sema yangu zimenezo. Anda mukonda ine amene olo angatano lapite kwa singanga olo ine singamusiye mwamuna amene. Mwamuna wachikondi kwa basa amene. Ama ligulira ma flowers. So agaza chisilamu akuchisiye chisilamu ndikukakwatiwa ndi kafiri akutifanya cha romance. Anthu amene Allah wanena kuti inuyo musakwatiwe nawo amene kungokwatiwa nawo inuyo mwapanga chiro cha haramu. Ndipo makhala muli pa chiwerewere. Ndi mwamuna ameneyo chifabanja limene pamaso pa Allah ndo satani ndo savomerezeka. Amuna akuti mpaka na Kristo anabwera ndi vilejo nena kuti akaza achisilamu sakana. Akuti mkazi wa chisilamu samakana amwene. Ndimo waona akuti abambo akupita ku chalichi amayi atakupita ku mzikiti. Mukataniko ku mzikitiko. Mukapembeza nda. Mukampembeza Allah amene wakuletsa ndi zimene mukupangazo. Tipalinzeru amene. Ukupita ku mzikiti lakisanatu ukaswalira ndani iwe umene ukaswalira chifukwa Allah amene wakumuswalira ndi amene wakuletsa zimene ukuchitazo. Miti kugwira pene. So tikamanena kuti asilamu tatendi kuzileka eza akida izizi mavuto atimafuna mavuto ngati amene wasakhalepo pakati pathu. Sulaim yemwe ali mai yake Anas ibn Malik. Abu Talha al-Ansari adali mwamuna wa chuma. Ndipo adali mwamuna wonena kuti kufusira nkazi samakana. Ifanya babo biliwo. Koma mtu amene adali mushrik, adali munthu opembeza chani? Mafano. Abu Talha atafusira banja kwa Sulaim anakana. Sulaim munthu amene Yesu sukuti sadala atafusira kwambiri chisilamu atangovetsetsa za Allah basi. Sulaim anakana anena kuti iwe Abu Talha ndithudi ndiwe mwamuna woti sungakanidwe ndi mkazi wina aliyense. Koma nayi ine ndeka ine ndenda kukana. Mpaka na utatani utakhulupirira mwa Allah subhanahu wa ta'ala. Chifukwa ifeyo taletsedwa kupanga banja ndi mwamuna amene asali chani? Asali okhulupirira. Ndiye anapereka condition Sulaim kunena kuti kungobwerera kwako kwa Chisilamu ndikangomva zoti Abu Talha wabwerera ku Chisilamu imene zakhala mahali yako. Suzandipasa so ine chinajiyese mahali yako nditi? Ndi imene. Patadusa nthawi Abu Talha Allah kumuongola Abu Talha ndikubwerera mu Chisilamu. Mai aja anapezekabe alisingobe. Abu Talha unampeza utenga kuti tamva zoti mwabwera ku Chisilamu ine pano ndavomera ano kundifusira muna ndifusira kuti ndakuvomera. Ni amene no Abu Talha amabwera ano ndikutani ndikumutenga Sulaim. Siza pano ya. Ngona mamuna ndi gali moto ali business ama meta mbali bwino akuvala chancha basi mwakomedwa naye basi. Akakhala anyamata Chisilamu mijomba. Izikango ndidyetsa inshallah ku nyumbako basi. Zimenezo akuchita ndithu akazi achisilamu atakufuna mamuna wotsogola kuchisiya Chisilamu kapena kukhala mu Chisilamu mokoma akuti amuna awo amapita kuti ku charity. So opya kwa basi. So wakanira uyo amene wakaikira anthu amene ali mamushirikuna kwakaikira kuti iwo santhu okanira ya kapena iwo osawapanga kuti ni makufaru
zimapezeka zonena kuti Msilamu kumachita manyazi kumucha munthu okanira uja kuti iwe ndi okanira iwe zaka ndi kumapita zathuja mpaka na zimapezeka zonena kuti wayamba kuti panga influence za Chisilamu zathu zija nkumazona ngati ndi zokanira zakezo ndi kumazitenga ngati zachani zolondola. Hijabu mavala bwinobwino chonchi kena kwa ifoti tikucheza kwambiri ndi mkafiri uja tamba kusilira tsitsi lake lijamena amalipanga chonchi ndena feso timakavula jani hijabu kwa kusaluni basi mapanga so chonchi nafe musewu zimeza akaza Kiislamu kudani akuchita. Allah subhanahu wa ta'ala poyankhula mawu awawa chimene afuna kutanthauza nchani ino ndi ineyo tisagwedere pa chipembedzo chimene Allah watipatsa ndipo tisayerekeze anthu awawa mu mtima mwathumu kumapezeka zonena kuti tikuwakayikira kuti ndi anthu osatani osakanira chifukwa tikangopezeka zoti tawakayikira chimene chimachitika njani wakonda kumene timakonda kuja kuli ndi vuto lalikulu pa chikhulupiriro chathu. Vuto loyamba ni chani kuchokera mu chikondi munthu umakopera zimene wokondedwa wako amatani amachita. Ndiye pamene ife tikuwakonda makufara zotsatira zake timayambanso kusangalatsidwa ndi umoyo umene amatani amakhala. Ndiye timanyasidwa ndi zimene Chisilamu chatipatsa mpaka na ena panopa kumafika pomayankhula muno kuti ineyo malamulo a Chisilamu amaninyasa koma ndi mayi achani a Chisilamu ndikumayankhula molimba mtima yonse kuna ine malamulo a Chisilamu amaninyasa amuna a Chisilamu kukomerera kwa basi malamulo a Chisilamu kupondereza kwambiri basi mene mwendeli taonongekeratu chifukwa chani Allah subhanahu wa ta'ala ya'muru bil adli wal ihsan amalamula za chilungamo ndi zabwino zokhazoka. Allah salamula zimene zili za chinyengo, Allah samatilamula ife zimene zili zoyipa. Sangalamule Allah mkazi wa Chisilamu kuvala hijabu pamene hijabu yo chili chinthu chomupondereza sizingatheka. Sangatilamule inu ndineyo kuti tisiye chiwerewere pamene chiwerewere chili chopindulitsa sizingatheka. Chiwerewere chopindulitsa mulipindu mu chiwerewerete iya itatie mtianguleni mulipindu mu chiwerewere pindu lilimo chiwerewere pacho kapindu lilimo pindu lake lichi amajosa zilako lako zawo sapindula nkaza amadi hapo makobiri so apindula sakupindula akupindula eti koma uchimo umene uli mu chiwerewerecho ndi waukulu kwambiri kuposa pindu limene tingalipeze mujani kuchiwerewe. Hivi ni mowa Allah ananena kuti mowa mulija mulipindu muchuka Allah ananenaso kuti mene mulipindu mu suratul Baqara yasalunaka 'anil khamri wal maisir akukufusa we Muhammad zokudza zinthu zoledzeretsa ndi juga akukufusa zokudza zimenezo kul nena unene kunena kuti chani fihima ithmun kabir wa manafi'u linnas menemo muli uchimo waukulu komanso mulipindu kwa ndani kwa anthu sanzati Allah akuvomereza kuti mumowa mulipindu mujuga mulipindu koma wa ithmuhuma chimo limene lili muziwirizi akbar ndilalikulu min naf'ihima kusiyana ndi pindu. Munthu akaledzera mesa amati wabalalika basa akufira ayi amene ndo akuiwala mavuto koma mavuto amakhala athangati samati samakwezeka kugona mungalande angoledzera abalalika pang'ono koma mavuto satha komanso sambi zimene azipeza pene pomwe zambiri pokumwa amwamo achita chiwerewere atukwana anthu alalatira ena akuti manyazi analibe ndamango yankhula amene akutani akuyankhula chilichonse kuchokera mu ntchito zimene Allah waziletsa pindu limakhalamo koma uchimo umene umakhala mmene momo ndi umene Allah wapangitsa kuti chinthu chimusachitane musachiwandikire musachichite. Katapira ndi haramu koma anthu samapindula ndi katapira ngati apindula amapanga business akuyendera magali motopuma amesa akupanga business yakatapira yomwe koma chimo limene lili mukatapira wallahi ndi lalikulu kwa basi lalikulu kwambiri limene munthu atakakhale ku moto ndipo akalangidwa chilango chimene chili chowawa kwa basi. Komanso Allah subhanahu wa ta'ala wayamba kumulanga munthu akatapira pano pa dunia pompa chifukwa chuma chake chimakhala chopanda chani madalitso ena alonse sangaperekere zakati chuma chimenecho sangaperekere sadaka chuma chimenecho Allah nkulandira salandira
mpaka anatasamba mmanja chuma chonsecho ndikuyambira so zero. Koma iye akupindula eti koma phindu limene lilimo ndaling'ono kwambiri poyerekeza ndi nsambi zimene zimabwera pambuyo pake. Anthu akuthawa ndi ndalama zakatapiratu kubwereka ngongole ku banki mamiliyoni akulephera kubweza buli kusowa ena kuzimangirira kumene akuti dziko lapansi ndalilepera ndikulemba wiru ejeni maticha kalata yotsanzikana ndi dziko lapansi facha katapira. Ndiye chilichonse chimene Allah subhanahu wa ta'ala wachinena kuti ichi ndi cha haramu chimene chimakhala chili ndi nyasi zambiri. So inu ndi ineyo kungokayikira kuti awo amene ali makufaru wasimakufaru ndi kuti zotsatira zake ndi zazikulu pa ife. Pamene asilamu tikukhala mdziko limodzi ndi akhristu tikuyeneka kuchenjera kwambiri poyerekeza ndi asilamu amene akukhala pakati pawo asilamu okhaokha. Chifukwa nthawi kamadutsa asilamu aja amayamba kukhala akhristu muzochitika zawo. Amene akukhala pakati pa ndani? Pa akhristu aja. Amalolera kuti akhristu aja chikhalidwe chawo, chikhulupiriro chawo, lifestyle yawo adzipanga influence pa ndani? Pa asilamu. Fala jamaa khala kupanga dawa kuti panga dawa ife. Akutipanga dawa ife. Momwe tife tikhale busy tizapanga dawa iwaja na amene amatipanga dawa ife. Azitipanga dawa ndi miniskirt, azitipanga dawa ndi mabela bagi, azitipanga dawa ndi mameshiwa, azitipanga dawa ndi kutuisa kunkhope kukupodako ndi zina zimene amatipanga dawa. Nde akazi a Chisilamu akakhala kuti sakudziwa Chisilamu chawocho ndemaona kuti iwaja amakathamangira kumene kuchapo. Basi kungokhala dzina chabe Isilamu koma ntchito za Chikristu. Makapezeka kumaliro a Kristo. Ati maliro tamaletsa ndi Chisilamu omwewo. Koma kuti Kristo kusamaletsa maliroyi. Ndimo makapezeka kumaliro ajani? Ama Kristo kumanda, kumene kunena kumanda. Maya Chisilamu kafika kuti kumanda. Ena si awo pakana panopa akuti kumaliro kulikula amaya akaswida kumaliro. Maliro mayimbira akupita kumanda kuja azimayi kumabwera mbuyo munthu kumayimba akuti kukometsera jani? Kukometsera maliro. Anthu asangokhala ya maliro akome. Zimene zakuzitenga kwanda kwa maya adolika akuzitenga kwa maya adolika magulu amene mmati magulu makumanaja magulu aja mpaka na kumakwera malole kumapita kuti kuchoka kuno kafika zimene munazitenga kwanda chifukwa 1990 kunalibeko 1999 kunalibeso 2005 kunalibeko zimene tikanena kuti Chisilamu tinatisana chidziwe nthawi imene ndipo anapata chiziwa kwambiri. Izi azitenga kuchokera kwa ndani? Kwa makufaru. Fama kufaru amaya adolika amaya mvano alima uniform wao. Lero lino amaya Islamu simu mulima uniform wao. Mulima uniform wao eti chabu. Katika sani mahadithi amena kunena kuti masahaba achikaza alima uniform wao. Ndiye matengana malole kukwera kakupita kuti kumene kwakakumana ndiye na mwakuti basi makataniko kumene makapusana kodini ndiye chifanyana akazi sakusiyade kupita mwazibusa mapusana dini yake iti. So muona kuti zonsezi tikupanga chifanyana kuti tikutengera zimene makufaru akutani akuchita mkazi wa Chisilamu malo wake ndi ati okhazikika inu mango yankhula zimenezo kuyankhulako ndi mayankhula koma kuchita ndimene kumavuta. Mkazi wa Chisilamu pamalo pake pokhala ndi pa nyumba. Akazi a Chikristu amanena kuti iwo akakwatiwa ndi thupi limodzi ndi mamuna eti ndewo sazituluka panja azikamuthandizira mamuna eti zimenezo tizipeza mu Chisilamu. Kodi mamuna ndi mkazi akakwatirana ndi thupi limodzi eti? Mamuna ndi mkazi akakwatirana ndi thupi limodzi akuyankha ndochepa. Yena ndimukudziwa kuti ndi thupi limodzi koma simufuna kuchula. Ku Chikristuko kuli ideology kapena kuli chikhulupiriro chonena kuti mamuna akakwatira ndi mkazi yonse amakhala thupi limodzi. Koma ziwezo ku Chisilamu kulibe. Inu ndi thupi lanu, amuna anu ndi thupi lawo. Chifukwa kanakhala choncho bwezi mamuna akumaswali wiki imeneyo ndikumanena kuti ine ndaswali taswalira tonse nyumba muno. Wiki amawa ndikhala pa holiday muziswali ndinu mayi. Tilandirane. Ni choncho eti. Koma ziwezo bwanji sizimachitika. Swaumu mumasala yanu amuna anu amasala yanu. Banji sama sala mozi swaumu Ramadhani na akasala akazi aje.
kumangolandira nachoncho ba. Chisilamu mkazi ni mwamuna akakwatira kapena akakwatiwa onsewo amakhala kuti aliyense ali ndi udindo wake weneka kuti autani aukwaniritse pamaso pa mbuye wake. Mkazi udindo wake Allah wampatsa ukhazikika pa nyumba, mwamuna udindo wake wampatsa utuluka nyumba ndi ukabweretsa mariziki pa nyumba. So chimene chimachitika nchani? Akazi a Chisilamu akakhala kuti akucheza ndi akazi amene ali makufaru izi samagwirizana nazo ya. Zoti mkazi azikhala pa nyumbazi samagwirizana nazo. Chimene chimachitika ndi chani? Amakunamizana. Iya mwali 21st century masiku ano kuti mwamuna ni galu. Mwamuna sanga kusamali. Kutera kuiniwe kuti musamalike amwali yambani kugwira ntchito. Amuna sanga kuthandizeni mchina chilichonse. Ndiye Chisilamu sikinaletse kugwira ntchito. Tinanena kale zimenezo. Chisilamu sikinaletse mkazi kugwira ntchito. Koma chimene chimachitika njani? Ntchito imene mumakafuna ija ndi ya haramu. Mumakagwira ntchito imene ili yofanana ndi amuna muzochitika zake. Kuntchito kuja makasakanikirana ndi amuna, mapatsana manambala ndi amuna akuti workmate. Basi ndikumayimbirana aise mwakuti ku office kuja no makapasana moni ndi amuna aja. Hagiyo ya ino yonse mmachita kuma moni kwa pamanja. Mazuka bwanji tazuka pena ya imoni wapa manja ya kuma mmamwetulira anga moni umapereka kwi tazuka bino kayo. Umapereka kumwetulira ndiye mamwetulira mamuna amene sali wanu. So shaitani ndi ochenjera amakhala odeka amakudziwani inuyo zimene makonda ndipo amakubwerera niso ndikuchokera muzimene makonda zicha. Pakale nthawi ikupita mumazapanga chimene chili cha haramu. Ndiye mapanga regret pamene zinthu zitatani zitayipa. Zonsezi zikuchitika chifanira kuti iwe choyambirira anzako amene umacheza nawo ni makufaru. Kapena kutengera zimene makufaru amatani amachita. Nditu 1960 panapangidwa interview ndikutumizani ku group. Amafunsa mzungu amene anali reporter, interviewer, journalist, amafunsa amayi angapo kunena kuti kodi inuyo zokhudza amene lero lino tikukamba zonena kuti akazi achizungu mbuyo musamuona vuto kukhala pa khomo ndi kumamchapira mamuna ndi kumaphika ndi malera sankaona vuto zimenezo. Koma nawo tsopano chishaitani chijacho chitabwera chijatina chifotokoza chicha. Chimene chijacho chitabwera ndikuwanamizanamiza akazi muthawi imene ijayo mpaka na 1966 kuyambitsa bungwe lake lija lomenyera ufulu wa akazi woti akazi azichoka mmakomo azipita kunja kwa azipikisana ndi amuna mu ntchito ndi zotero. Dziko la America linamba kutani kuonongeka pamene pacha. So anthu amene awawa mukafufuza sasilamu ni makufaru. Zikanakhala kuti mwina zinachokera ku Saudi mwina tikanena kuti koma pamene kundeli mwina masheha amatinamiza pena pake. Kwa masista awa abwera ndi umboni koma palibe umboni umene umaperekedwa kuonena kuti mkazi pange zimene mamunaso amapanga. Kaza ndi responsibility yake imene Chisilamu chamutani chamupatsa. Ndiye pamene inu mukutsatira zimene makufaru, pamene inu mukukonda zimene makufaru amachita, pang'ono ndi pang'ono makhala mukutani mukuwatengera. Izi nangokamba zitsanzo pang'ono koma pali zitsanzo zina nkhani ya manikah. Taona ni manikah amene lero lina akuchitikira. Kunikah kopanda madansi imene si nikah. Nikah ya Chikristu imayambira ku chalichi. Kuchalichi abusa akuti amadalitsa nikah. Kuchisilamu ashehe amadalitsa nikah yetu. Ashehe amadalitsa nikah odalitsa nikah ninda Allah. Koma si asilamu akumanena kuti atidalitsire nikah ya lero ndi shehe akuti shehe akubwera pa nikah kudzapereka madalitso. Pamene mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam poyankhula kwa munthu amene wakwatira amanena kuti barakallahu, baraka Allah akupatse wechani mabaraka. Mtumiki samadalitsa munthu na kuti anthu kukudalitsa iwe panika imene wapangisa koma amapempha kwa Allah kuti munthu amene ampatse madalitso. Ndiye lero lino mashehe akuti ndodalitsa nikah. Zimene zachokera kuti ku Chikristu chifukwa kumene kwakuti abusa amene amadalitsa nikah. Ndiye akakadalitsa kuchalichiko akakamaliza amene amakhala soni nthawi yakuti yapadera reception RSVP kaya matero kahet. Ndiye maika za reception misi zakuti ayimbira amene kuti adziwe za makala la ovala. Ndiye kumakhala makala la ovala ku reception kuchi. Kodi ku reception kodi kuti
ndikuholo twete kapena kupaki kina kwake kumene amuna ndi akazi atakasakanikirana chabuno sakasakanikirana koma akaonana enawo amuna mbali akazi mbali ndiye chimene chimwake chitika ndi chani okwatiwa ndi okwatira amakakhala kuti kutsogolo kwawo amuna tonse ndikumasilira amayiwo azimayinso ndikumasilira abambo ndiye kumabwerano anthu Maria pamene kumakaonetsera akasindisa ma 20 kwacha ku banki 2000 ma 20 kwacha mbiri osakangopereka 2000 yeumayo bwana koma akufuna kuti akazungulire bwino mbwalo anthu akanene kuti iwo ndotani ndiopereka zonsezi tikuzitengera kwa makufaru koma lero lino anthu mu Chisilamu azikhazikitsa ngati ndi gawo la chani la Chisilamu mpaka naso ifeyo mtima wathu tikamvanikawo suma khazikika basi mpatika pangena watendi basi ndipita basi kumeneko tikumakapita kumene kuja nyasi zimene zili kumene kuja koma zitengera mudzafunanso kuti nikaya mwana wanu kapena ya inunso zakhale chani chimodzimodzi chonse pamene nikaya ungopangira nyumbamo ungokhala anthu awiri kudya nsima ya matemba imene si nika nsima ya matemba imene si nika chibwana chimenecho so tikumatenga zinthu zimene zili za haramu ndikuzipanga kukhala zolondola zinthu zimene zili za halali ndikuzipanga kukhala zotani zolakwika ndi mmene lero lino tilili ife Asilamu chifukwa chani zonsezi tikukhala pakati pa anthu amene sali otani okhulupirira taona ni maneighbors amene atizungulira ndi ndani Akristo so mmalo moti ifeyo tigwire ntchito yowayitanira amene aja ku Chisilamu mudzaona chilungamo chenicheni cha aneba amene mukadzayitanira kuchani ku Chisilamu mudzayese tsiku lino tando kuita nani ku Chisilamu mudzachigulitse Chisilamu mudzaona basi wenepo udani uzayandika fanya they don't want to hear chilungamo afuna kuti ono ndi azitenga zaino azimba basi akakhala mukucheza nawo muja basi azikunyadisa liza kuchali chicha koma inu mukayitanira ku Chisilamu amatani amakwiya amakwiya why iwo ali pakalikiliki kuti panga ife dawa ndiye ifenso tikayeneka kukhala pakalikiliki kuwatsutsa nena kuti da'watu ila Isa ibn Maryama hiya da'watu batila imene ni dawa ya bodza dawa sumayitanira kwa Yesu dawa umaitanira kwa Allah subhanahu wa ta'ala anthu ampembedza Allah yekha basi ndiye mudzaone ngati muzakhayenda anzanunso kuwaletsa anzanu achisilamu aja izizi za madansi izi za bid'a muzaone ngati muzakhaleso ni mafulenda achisilamu azakutawala fajani afuna kukuchotsani nuyo pa njira ya Allah subhanahu wa ta'ala ndiye zotsatira zimene zimakhalapo pamene munthu sakuakayikira makufaru kuti ni makufaru komanso akuchipanga chipembedzo chawo kuti ndi cholondola zotsatira zake ndi zimenezi Silamu kumapanga nawo ma Christmas Silamu kumapanga nawo ma birthday parties Silamu kumapanga nawo mapate Silamu kumapanga nawo ma New Year Silamu kumapanga nawo za Pasaka kuti Easter chancha zonsezo Silamu akutani akuchita mpaka na Silamu amene ali ndi business amatitsa tsiku la Christmas kutitsa mtengo tsiku la Eid wallahi satitsa pamene Eid ndi chani ndi chisangalalo chathu ife Asilamu timeneka kuti tizitsitsirana malonda mu tsiku la Eid kumopeza zoti Eid al-Adha Msilamu akukweza mbuzi kukweza mbuzi Msilamu mbuzi inali pa 60,000 kumaka igulisa 80,000 kapena inali pa 40 kumaka igulisa 70,000 kungulisa Msilamu nzake chokwera pamene tsiku la Eid pamene tsiku la Christmas ndiye akutsitsa ja kadundu ake sinifako imene umunafiki ka umene ukwapwereka okhulupirira nzako ukwachitira zabwino nda makufaru sitikunena kuti Akristo achite zoyipa la koma tikutanthauza kuti anthu akumapanga zinthu mosemphana akupanga zinthu motani mosemphana molo moti ifeyo tiwakonde kwambiri anthu amene alokhulupirira nzathu tikuwakonda kwambiri anthu amene alotani osakhulupirira alladhina yattakhiduna alkafirina min duni almu'minina awliya ambiri mwa ife ndi anthu amene tatenga kukhala abwenzi athu anthu okanira kusiya ndani kusiya anthu okhulupirira kusiya anthu okhulupirira ndiye point imene inali point yofunikira kwa basi yomwe munthu amene wawapanga ma mushrikun kukhala anthu amene ali pa haki komanso osawakayikira kuti anthu amene wandokanira ndikuchipanga chipembedzo chawo kukhala cholondola iweyo ndiwe mmodzi mwa anthu amene ngati wachita zimenezo modziwa uliso limodzi ndiwo uliso limodzi ni ndani
ndio ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhul yahuda wan nasara ba'dhuhum awliya'u ba'd faman tawallahum minkum fa innahu minhum. Ino amene makhulupirira inu musawatenge ayuda ndi akristo kukhala abwenzi anu, chifukwa iwowo pawiri wawo ndi anthu amodzi. Aliyense amene angawapange iwowo kuchokera mu gulu inuyo wapanga iwowo kukhala abwenzi, munthu amene ali limodzi ndi ndani? Ndiyo, ndi mmodzi wa iwowo basi. That's why muzaona kuti asilamu amene ali ndi azawa chikristu amanyasidwa ndi asilamu, amanena kuti asilamu okukakamula amene acho amatero. Basi tuka iweyo ndiwe mmodzi wa anthu ati amene kumwalira iweyo Allah pa tsiku la chiweruzo zakudzutsa limodzi ninda ndiwo fa azako anala amenewo ka. Chifukwa tinganena kuti ar-rajulu ala dini khalili, munthu amadziwika ndi mzake amene akuyenda naye. Munthu timamudziwa potengera ndi chani? Ndi mzake. Mbalame zamawanga ofanana zimatani? Zimayendera limodzi. So sizingatheke iweyo ndiwe Islamu ukumamva kukoma kwambiri kuyenda ndi munthu amene ali kafiri, zosatheka. Kupatula kuti iweyo chisilamu chako ndi chomwechi cha dzina chabe basi. Koma iwe ngati uli Islamu wenu kupanga za chisilamu cheni ndithu olevini makufari akutalike. Chifukwa you are not compatible. Simukugwirizana mzochitika. Iwo afuna mupite kwakuti umene ati ine sindipita kumene kuti ndifuna ndipange izi. Mukhalira limodzi. Ndiye Allah watichenjeza, mtumiki wake sallallahu alayhi wasallam adatichenjezanso chisankho ndi chathu ifeyo kuwapanga amene tikamaona ndikumatenga kuti ndi anthu amene ali pa chilungamo, ndikumawatsatira kuti mukaponde Msilamu akaponde chake. Muzikaponda ati mukaponde mwasing'anga business yanuyi imene ikusowekera chani? Ikusowekera mphamvu. Samangodalira mwa Mulungu. Yamesa Mulungu amene analenga mitengo. Ndiye mmesa mmene mupita kwa sing'anga mupita ku mitengo ya Mulungu. Abwera ndi maganizo ngati amene ndiye mumona Islamu akuti akaponda akupita kwa sing'anga akatenga chani? Akatenga mankhwala ati business yake ziyenda bwino. Zimene zamuuza nda makufa chifukwa kwa hiyo vuto palibe, kupita kwa sing'anga vuto palibe. Ndipo ndi amene samakhala patsogoloso kumathamangira kuti kumene. Ndiye inu ndine tizindikire kunena kuti kuwapanga anthu awawa kuti ndi anthu olongosoka muzochitika zawo kapena kuti ali pa haki, ndiye kuti ifeyo ngati tapanga zimene zizimodziwa kuti mushirikuna sima mushirikuna zimene zotikuzindikira basi Islamu chathu chatani chawonongeka. Koma ngati timapanga zimene zomosazindikira Allah ndokhululuka komanso wachisoni. Tikatero insha Allah tikamadza kumana ndiye kuti tidzayang'ana chinthu cha namba 4 chomwe chidzakhalenso chabwino kwa basi. Sindichitchula chifukwa mwina ina simudzabwera, ndiye mudzangobwera kuti mudzachimverere tsiku lomwelo insha Allah.